Be dach chi'n neud yn fan'na? Medda fo. Swancio, medda fi ar f'union heb feddwl dim. Be eto chi? Medda fo wedyn. Dynwarad anghrediniaeth. Dyma fi'n pendroni a medda fi ar f'union ar ôl dallt. O'r hen fochyn budur i chi. Cam glywed fel arfer. Da chi'n ddigon o ryfeddod, os ca i ddeud. Medda fo wedyn. A rhyw dynerwch mawr yn ei lais. Sa'm byd o werth i mi allan yn fanna rwan. Sa di'n lifogydd, mae wyntoedd. Sa di'n wyntoedd. Mae yna rhyw anfadwch ar bawb. Na, dyn nhw'n crio, maen nhw'n tisian. Na. Aros i mewn y bydda hi. Gwneud yn hun yn grand. Swancio! Fe ddylish i, mae cyw Jac Do 'di disgyn o'i nyth oedd o. Mi fyddai'n mynd i'r siop fara, lle mae'r silffoedd wastad yn weigion, rhag ofn. So chi hofis fach, hofis fawr, torth wen i chrystyn i di cipio, teisan sponge enfys efo icing a hundreds and thousands ar ei phen i fyddai'n gofyn. I Richard bach siop. Nac oes, fydd o'n i ddeud. I ddilo fo na'n wylo'r machine gun ar y cowntar. Un lygad i cau, llall ar agor. Yn sbio drwy'r be da chi'n galw yn barod i danio ar unrhyw visitor ddeitha drwy'r drws i chwilio am fara. Da chi'n meddwl, Mister Pritchard bach, yn bo ni wedi cael yn cyfiawnhau drwy ffydd, fydda i'n ei ofyn iddo. Nac dw, siwr dduw fydd o'n i ddeud, yn carthu fflemsan o'i wddw'n llyncu'n i ôl wedyn. Wff. Ddoi nôl am yr hofis, fydda i'n ddeud, a mynd allan. My fi yw'r alffa a'r beta, fydda i'n ychwanegu. A fynta'n gweiddi 'nghefn i. Allan a ffordd â chi, neu fydd 'na fwlats yn eich tîn chi. A dyna'r unig dro yn yr wsos y byddai'n mentro allan o'r lle yma. Heblaw am y troeon eraill fyddai'n mentro i hel negas. A bob tro cael a chael i gyrraedd yn ôl. Cyn i'r hen daclan a drio rhywbeth. Is it acid rain again? Fe Mr Hamilton Proctor yn y fflat lawr grisia yn nholi. I wyneb ond y llamân i gyd fel gogor. Ar ôl y tro dwytha hwnnw. Pan gliw fy dod yn ôl i'r hongl a tŵr ma. Lle gaethon nhw i gyd i gyrru. Ngwynt i mewn un dwrn a charn y gyllell yn llall. Cyllell comando'n nhad. O'r rhyfel. No, I don't think so. Only dead cats and dogs everywhere. Mae'n ddeutha fo. Yn cadw'n ddistaw am y ddwy hen wraig a'r ffyn wrth eu hochrau nhw yn yr alleyway. Cyrff nhw'n dechrau madru. A llygodan fawr yn cael ffidan dda ar glun un o'nyn nhw. A wedi dod yn ôl, byddai bob tro'n adrodd yr ein tad i gyfeiliant y teciall yn berwi. Os rhoi ddigon o ddŵr yn y teciall ar gyfer dwy banad. Cwpan China, nid myg. Er weitha pob dim, mae eisiau cadw steil. Cwpan Tsieina. Ac adrodd yr un tad yn ara ond yn gwbl ddidwyll. Mi fydd clic, switch a tecial. Mi fydd clic, switch a tecial. Ar ddiwedd y berwi, a'r amen yn digwydd un pryd a'i gilydd. Dwi'n hen gyfarwydd â'r amseru erbyn rwan. Os y byddai'n meddwl bod yr amen yn mynd i gyrraedd cyn diwedd y berwi, mi fyddai fel arfer yn ail adrodd. A madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr. A mae hynny'n neud y tric, clic, switch. A'r amen mewn cytgord. Fel petasan nhw'n odli. Am be da chi isio maddeuant, lli? Da chi'n berffaith. I bwyd da chi mewn dyled. No, swn i'm yn poeni ffant am benni am y peth. Mae dyled yn dda i'r economi. Sa'n draed moch tasa pawb yn talu ffordd. Sa chi wedyn dileu'r gwahaniaeth angenrheidiol hwnnw i unrhyw economi iach rhwng y tlawd a'r cyfoethog. Dwi'n dal yma gyda llaw. Fel o'n i'n deud cyn i mi gael fy interruptio, fe ddylish i, mae Cyw Jac Do di syrthio i nyth oedd o. Yr sŵn cura yma yn y lle tân, neu o leia yn be oedd ar un adag yn le tân, oherwydd bod y developers, wrth droi'r tŵr mewn fflatia, wedi cau'r gratiau i gyd efo chip o chip. O, coch mi ddeud hynna eto. Chip o chip. Chip o chip. O. A felly, mi glywis i'r curo 'ma. A mi gofis i pan o'n i'n hogan fach, i'r un peth ddigwydd adra, ac i'r cyw Jac Do 'ma fflio'r grât i'r parlwr, nes maeddu'r waliau efo huddug. Ac i nain daflu cadach sychu llestri am ei ben o, wrth ddeud, Sut dyma'r diawl? A chydiad yno fo. Wrth wneud, mae rhaid ei bod hi wedi gwneud rhywbeth i'w wddw fo. Oherwydd, er iddi ryddhau o i'r rar, oh, ffliodd o rioed wedyn. Mond cerdded hyd lawr yr ar, yn ysgwyd i ben ochr i ochr. Fel tyna rhyw gric mwyaf dewchedig yn ei wddw fo. Ar ôl i nain i ma'n handlo fo. Felly do ryfedd i mi feddwl ma Hugh Jack doedd hwn hefyd. Dobio i adenyn mewn frustration. A mynta di crwydro i'r cavity wall o'r lle tân oedd y developers wedi gau efo, o, a chip o chip. A mi fyddwn i wedi tawelu fy hun efo'r esboniad yna byw efo'r dobio, tan iddo fo'n hwyr neu hwnach drengi. O, bechod am hynny fyd. Oni bai mi glwad o'r wal. Be dych chi'n neud yn fanna? Mi wyddwn i wedyn fo' 'na rwbath mwy na cyw Jac Do yn y walia. Felly, mi drois at y gwaredwr am solas, a deall ar yr un pryd be wedi bod ynghynt. Yn ddirgelwch mawr i mi, sef pam fod y gwaredwr wedi newis i yn hytrach na rhywun arall ryw un bora Gwener. A finna'n carried away. Fel ma rhywun. Noeth lymun. Ben ei hun. Digon o amser i sbario. Di gadael i'r tost losgi. Yn lle daflu o. Does a neb yn taflu dim yn y prinder mawr. Mi grafis i wyneb y tost. I'r fai, hei presto, mi ddath gwynab y gwaredwr. Mi nes arwydd y groes yn y fan a'r lle. Er mae annibyn ysbeidiol o mam a'n nhad yn paid obeithist. A byth ers hynny, mae o ar y dresal am yncw. Yn yng ngwarchod i. Weithiau, dwi'n meddwl mae gwyrdd di lliw llgada fo. Ar yr adegau rheini, dwi'n gwybod yn iawn y gwahaniaeth rhwng llwydni a gwyrdd. A bora'r Cyw Jac Do, nad oedd o'n Gyw Jac Do, ond rhywun. Mi drois am solas at y gwaredwr yn y tost ar y dresal. Wedyn, mi roes i'n het ar y mhen. Mae yna gysur di ben draw mewn hetia. A newid hetia. Na solas i gael. Da chi ddigon o ryfeddod, os ca i ddeud. Dwi newydd gael post-mortem. Rhywbeth di mynd o'i le ar y carotid artery. O, dyna glws. Carotid artery. Ddim y bobl yn cael y geiriau yma, dwch. Clws. Fel y gair apothecary. A finna di bystachu drwy'r demonstration. Oedd unrhyw funud yn mynd i droi'n hyll. Be oedd yn 'y mhen i oedd bod rhaid hel negas. A'r plismyn i dy'r ochra mewn full armour. Mi fedris gyrraedd y chemist, ond o'n i di sgwennu'r dair A ar gefn yn llaw fel mnemonic. Di nghof i ddim fel y bydda fo, felly mae angen mnemonics. A sbio ar yn llaw ac yn symud o A i A, medda fi wrth y chemist, Anadin, Anasol ac Antacid, plîs, os gwelwch yn dda. Rhag ofn mai un o'r bilinguals oedd o. Gwrandwch, medda fo. A mi ddudodd yn enw i. Er sut y gwydda fo f'enw i, wn i ddim hyd y dydd heddiw. Er yn bod ni'n byw mewn cyfnod lle mae gwybodaeth yn drech na'r ffeithiau. Magic. Magic. Er y mod i 'di bod yn y siop sawl tro o'r blaen. A mae hynny oedd yr esboniad ar sut gwyddaf o fenwi. Ac os am esboniad, ewch am y symla. Fydda nhad yn ei ddeud o hyd. Ar adegau fel hyn, nid chemist da chi isio. Ond apothecary. Medda fo. A mi ddudodd o n'enw i wedyn. Gar y gair apothecary. Nath na rhyw electric trwydda i gyd. Electric braf, y math o electric, nid electric shock. Ond... Rhyw nofio hamddenol i dy central nervous system i. Dowch efo fi, medda fo. Fel arfer, bydda i ddim yn mynd i rwmsys cefn. Efo dynion diarth. Wel, dim ers y tro dwytha hwnnw. Mi es i tro 'ma. Gair apothecary. Fel rhyw adwy o mlaen i. Dewch chi mewn, meddai'r apothecary. Oedd gynna ddim byd mwy o chemist, dewch chi mewn. Dyma chi, lwch, medda fo. Yr Olympic. Gan ddangos i mi gostrel o'n gwafar o wydr. O, medda fi. A'r gair yn biga mân hita i gyd. Alembic. Medda fo drachefn. Yn gwybod yn iawn y bydda sŵn y gair yn rhoi ti chwythu allan. A hwn, lwch, medda fo. Am y peth ma, mewn jar. Yr homunculus. Ar ynganiad y gair rhyfedd yma, mi glywis i ryw weithiada'n iron i mewn i. A medda fi wrtha fi fy hun. Wele, y mae gwraig o berchen ysbryd, dewiniaeth yn Endor. Tydi hel negas rwan ddim be fydda fy stalwm. Fyn ar y stryd yn ôl tu allan i siop gemist. Yr anadyn, anasol a'r antacid mewn bag papur yn llaw i. Mi oedd gen i ddau ddewis, digon o nifyr o mlaen. Taswn i'n penderfynu troi'r chwith, mi oedd y polis yma no'n lluchio cyrff i gefn lori. Roedd pethau di mynd yn gogiami yn y demonstration, mae'n amlwg, a'r hogan yn gweiddi nerth i phen anyn nhw. Ond taswn i'n troi'r dde, Mi welwn fod 'na gryn ddwsin o bobl, yr haint, yn dod i'n nghyfeiriad i. A be petai un neu ddau ohonyn nhw'n poeri arna i? Fel maen nhw'n dueddol i wneud. Felly, mi benderfynis the lesser of two evils. Fel maen nhw'n ei ddeud. I fynd tu cefn i'r hogan oedd yn sgrechian. Mor slei ag y medrwn i. A dyna nes i. A mi ddoth hi mi. A medrwn ynganu Alembic ac Homunculus ar y nail yn ddistaw bach. Fel y bydda'r geiriau yn obenyddion i mi. Geiriau na weli oedden nhw. Felly res i heibio. Er i mi rwla, mae rai glwad can gwn yn hollti penglog yr hogan hysterical. Olympic homunculus. Olympic homunculus. Olympic homunculus. Olympic homunculus. Olympic homunculus. Olympic homunculus. Homunculus Olympic. Homunculus Olympic. Homunculus Olympic. Homunculus Olympic, homunculus. Olympic. Excuse me, glwsoch chi rhywbeth am y ddynas honno laddodd i gŵr a'i roed o damad wrth damad yn y cavity wall? Mi rath i bil electric i lawr, bela, oherwydd yr extra insulation. Ac adwaenid i'r polis ac i bawb arall ar ôl hynny, fel Polly Thilla. Chi di'r poli honno. Ond dudwch, sut oedd hi allan na? Gwag. Pob man yn wag. Strydoedd yn weigion, siopa'n weigion, pobl weigion, casod yn weigion, cŵn yn weigion, cosmos yn wag. Fysa chi'n meindio llenwi cwpan wag efo'i llontio de? Gyda phlesar ac ar f'union. Ond chewch chi'm dod allan. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia d'enw, gafed dy deyrnas megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw bara beunyddiol, fel y maddeuwn ni na'n ddyledwyr, rhag cael ein brofedigaeth y coed rhag drwg, ac sydd y ti, deyrnas nerth ac ofyn yn oes oesoedd. Amen. Ddois i'n fôl heibio'r monument. Pan na dda. Heibio'r monument eto chi. Swn i'n cael llwyad arall o siwgwr. Ia, heibio'r monument. Cewch. Dach chi'n cofio'r monument? Melys fuoch chi rioed. O'r monument. Mi welach y môr a'r tonna heddiw. O bellter yn fychan wynion. Fel danad babis bach. Monument. Mi oedd melyster drwy'n bywydau ni. Cofio, yndw. Gymai lwyad arall, os cae. Y monument. A phan oedd cariadon yn cyrraedd y monument yn yr hen amser yn am troi'n ôl wedyn, oedd yr enwa'n dal yna. Wedi torri i garreg y monument yr holl enwa ifanc, llythrena di-ofn, llythrena llawn fory, y calona a'r true loves. Mi oedden nhw'n dal i hel y babis bach. O'r môr. Dros gant o'n nhw, oedden nhw. Y lapsang peth na di'r te yma, ynde? Y lapsang peth na di'r te yma, te? Y lapsang. Fory eto, mi fydda i'n mynd allan i hel negas. Ddudish i mi gael lifft gyn o'r hers bore yma. Sbario'r hen goesawn, medda'r hogyn ifanc oedd yn dreifio. Maen nhw'n mynd yn fengach. Ond mi fu o raid i mi wisgo masg rhy fath. Nes i'm gofyn be di'r ogla na. Babi, sori, medda fo'n fyngus o du ôl i'w fasg, fel petai o wedi clywed yng nghwestiwn i. Dwrnod Green Grocers fory, ar strach i gyrraedd y Green Grocers. Savoy cabbage. Ww! Does na'm ball i ddeud, Crws. Savoy cabbage. Savoy cabbage. Be ga i fynd efo'r Savoy cabbage? Fydda i'n ei ofyn. Fel y gofynnis i'r wsos dwytha. Mae'r cwestiynau'n aros yr un fath dyddiau yma. Un arall fydd y dyn i ddeud fel dudodd o'r wsos dwytha. Mae'r atebion yn aros un fath hefyd. I'w berwi, i'w piclo, i'w ffrio, i'w rhostio. Ac yfad y dŵr. Ac yfad y dŵr. Dim byd fel dŵr Cabatsian ar gyfer pob anhwylder. A sut byddwch chi'n talu am yr oranges? Fydd y dyn yn ei ofyn fory. Pa oranges? Fydda i'n ei holi. Rhei sy gin i wedi cuddiad yn y cefn ar eich cyfer chi, ddudith o. Ac efo blaen i fys, yn ymwthio i'r cefn. Dydw i ddim yn mynd i dalu fory, fel y talis i wsos dwytha am y ddau afal. A phan fydd o yn noeth lymyn o mlaen i, fel oedd wsos dwytha, mi agorai o'r tro yma. O'i en i fwtwn bol efo'r cyllell comando. Mi wna gynron yn y fala. Di hynny ddim yn fargan. Gweddiwch droson ni, canys yr ydym yn credu fod gennym gydwybod dda. Gan ei wyllysio byw yn onast ym mhob peth, fydda i'n ei ddeud. Wrth adael pob siop. Cynôl at ti. Wally McCoverty. Heibio'r soldiwrs. Sy'r adag hwn o'r dydd yn llnau bidoga. Heibio'r cyw o genod tu allan i'r erthylfa. Heibio'r lladd-dy lle mae'r lori'n danfon y cwn coll ac anwes. Heibio'r polis yn taflu rhaffa am y lampots. Yn barod am y crogi. Wedi'r llysoedd yn wneud eu gwaith heibio'r ciw am lefrith, hanner peint y dydd yn unig, tu allan i'r llaethdy. Wrth aros godro. Mae'n... Mae'n dweud wrtho fi hun. Hanner gwên rhywun pryd. Ond fyw i neb wenu. Maen nhw'n gorfod esbonio'r milisia pam eu bod nhw'n gwenu. Heibio'r plant yn llafarganu, Mrs, Mrs, Mrs. Ar yn ôl i, heibio'r merchau sy'n golchi a molchi yn y man hynny o'r afon lle mae'r dŵr o hyd yn cronni. Heibio'r cynllunwyr yn y cilfacha, heibio'r pechaduriaid yn dalog yn falog agored, heibio'r seintiau a'r gwiryfon. Nad oes run ohonyn nhw ffasiwn beth. Heibio'r merthyron a'r ffatri grisps. Mae Mrs yn mynd. Mae Mrs yn mynd. Mae Mrs yn mynd. Heibio'r diniweidiaid a lle gwneud papur tŷ bach. Heibio'r monument yn ôl i fama. At fy annwyl ddiweddar Wally McCafferty! Di'n amser cael dwad allan. Gai ganiatâd? Ydy! Cewch. Allan â chi. Rhaid yn sana. Wel, neb ddim. Dowch i weld y lleuad yn codi. Dowch fel roedden ni ystalwm, dowch wel i McCafferty. Ar un amod. Dim ond os dudwch chi'ch hoff lein allan o Shakespeare. O! It was the nightingale. Dowch chi, rwan? O, dof. Dof. A'r lleuad yn llawn heno. Welwch i'r lleuad yn ei lawnder, Wally McCafferty. Gwelaf. Gwneud ni feddwl am Fonaco. A hen rigwm mam. A Mister Chamberlain yn ddyn ceall. Sbectol ar un llygad a dim ar y llall. Rhowch gorau i'ch cymariaethau wir. Amser siarad plaen di hwn. Geiriau moel, geiriau piwis, geiriau brwnt, geiriau efo llamna Cymraeg iddyn nhw. Geiriau nid i foli, ond i falu. Sori. Peidiwch â dweud sori. Peidiwch ymddiheuro am ddim byd. Be welwch chi yn yr uchelderau? Lleuad newydd. O, di byth yn newydd. Mae drwy'r adeg yn hen. Oherwydd yr amser mae'r gola'n gymryd i'n cyrraedd ni. Wel, ne, fengach felly. Ac mae ni sy'n sbio arno fo sydd wedi heneiddio. A tysa ni'n mynd i rywle arall yn yr entrychion, sy gam mlynedd o flynyddoedd goleuni ffwr, ac edrach yn ôl tuag yma. Fydda chi na fi'n bod. I mi eto. I ddywed y bydda ni'n dau. O, na fendigedig. I ddwad y bydda ni'n dau. Sa rhaid ni gael telesgop. A tasen ni'n symud o fanno i rywle arall sy'n nes ato ni, mi fedrwn ni'n gweld chi yn cael eich geni. Meddyliwch. A finna'n gweld eich genedigaeth chitha. A medru deud, efo hwn, rhyw ddwrnod, mi ddau sortio mewn cariad. A wyneba'ch rhieni chi. Dwi'n cymryd i bod nhw'n hapus. Tro cynta welson nhw chi rioed. Dwi'm yn ama hynny o gwbl. Yn enwedig mam. Digon non-committal fi o'n nhad rioed. Dowch i ni weld. Y munud ma. Be am i ni fynd am drip i'r nefolion leoedd? Posibilrwydd yn unig di hyn. Mae o'n ffaith, ffyd. Mae o'n wyddoniaeth. Meddyliwch, mi fedrwn ni symud o le i le yn yr uchel fanna efo'r telesgop. A dim ond byw y pethau sydd wrth fodd yn calon ni. Dewis a dethol. A peidio mynd ar gyfyl yr gweddill annymunol, y pethau roddodd boen a thrallod i ni. A fyddwn ni byth yn marw. Dim ond i ni osod yn hunan efo'r telesgop yn y lle iawn. A gadael i daith y goleuni, nid y rest. A fydd, fydd o ddim yn fwrn. Ond yn rhywbeth hyblyg iawn. Rwla allan yn fyncw. Dwi'n ugian oed. Ac yn dy gusanu di am y tro cynta rioed, a hynny am byth, oherwydd taith y goleuni. Oh. A mae hynny'n gysur i ti. Dy gusanu di. Dy gusanu di. Dyna o deffroad y mywyd i. Gwawr, gwirioni a gwirionedd yn yr un lle. Naci. Y cysur, o'n i'n feddwl, ydy gwybod hyn am yr ucheldera a'r posibilrwydd sydd yno fo yn gysur i ti. Wel, wrth gwrs i fod o. Dio ddim i ti. Swn i ddim yn mynd mor bell â hynny. O, wel, rhoi rhyw gyd-destun gwahanol i bob dim, ond... Dim ond cyd-destun. A bod yn y lle hwnnw. Nad ydy o'n drallod llwyr. Nag yn obaith a fradlon chwaith. Yr unig le i bobl, mae'n siŵr. Oh, sbi ar y lloer. Oh, a'i oleuni, pell, hardd, dihid. A gogio bach, am funud neu ddau. O'n i'n rhydd. Gwranda. Reos. Yn y goeden bomgranadwydd. Naci. Yr ehedig rwy di. Dybad? Rhedydd. Mae'n ddydd. Barod. Lle rawn ni? Yma. Mynd i'r wal. Fi. Yn ôl. A finna i'r Green Grocery. I nôl Green Groceries. Savoy cabbage. Savoy cabbage. Os na rhyw obaith, os na di o'n obaith rhy afradlon am orange, neu Os bydd y pris yn rhesymol. Da chi'n ddigon o ryfeddod, os ca i ddeud.